Le nom dragon qu'on connaît aujourd'hui apparaît pour la première fois dans l'épopée La chanson de Roland en 1080 sous la graphie Dragon. Il est emprunté au latin drago qui désigne au sens propre un animal fabuleux, particulièrement redoutable aux allures de serpent et parfois gardien d'un trésor. Et oui, Draco est un mot emprunté au grec drakon, employé comme nom propre à Athènes durant l'Antiquité. Il est apparenté au verbe derk, qui signifie regarder avec des yeux fixes et perçants comme un reptile. Au sens littéral, il était celui qui a le regard mortel. Ce mot peut également être apparenté à d'autres termes comme aiguiser, regarder, visible ou encore voir clairement. Ainsi est né le mot draconem, signifiant énorme serpent. Le mot draco servait à désigner n'importe quel énorme serpent, qu'il soit réel ou imaginaire. Au XIe siècle, le mot dragon signifiait désormais animal fabuleux, puis désigne au XIIe siècle un serpent infernal. C'est pourquoi il devient un symbole du démon dans l'iconographie chrétienne. Au XIIe siècle, l'image négative associée au dragon européen a donné naissance à un emploi péjoratif désignant un gardien ou un surveillant vigilant et intraitable, ou une personne vive et acariâtre. Souvent utilisé à l'égard d'une femme, ce sens est aussi illustré par le féminin dragon qui désignait autrefois une femme colérique. On retrouve enfin cette idée de caractère implacable dans l'expression dragon de vertu qui qualifie une femme particulièrement prude affichant une vertu farouche. En ancien français, le syntagme dragon volant désignait un phénomène se produisant dans l'atmosphère, puis un grain soudain et violent soufflant sur la mer. En héraldique, l'ensemble de la connaissance des emblèmes, le dragon a désigné un étendard jusqu'au XVIe siècle, puis un soldat de cavalerie. De nos jours, le mot s'applique à un soldat d'une unité motorisée ou blindée. C'est de ce sens militaire que vient l'expression figurée à la dragonne, l'équivalent de à la hussarde de manière cavalière, sans gêne et sans retenue. C'est aussi un signe d'hétérochromie partielle centrale, lorsque l'iris est entouré d'un anneau de couleur distincte appelé le dragon. C'est aussi de ce mot que fut tiré le nom du célèbre personnage Dracula. En effet, l'empereur roumain Vlad III l'Empaleur était aussi surnommé fils de dragon, soit Draculea en roumain médiéval. Le mot dragon s'est ensuite dérivé sous tout un tas de nouvelles formes. Nous avons la dragonne, la femelle du dragon, mais aussi un cordon qui garnit la poignée d'une épée. Dragonnet ou dragono pour désigner leurs petits, dragonnet pour désigner ce qui est en forme d'un dragon, les dragonnades, qui furent les persécutions envers les protestants sous le règne de Louis XIV, qui a donné naissance au verbe dragonner, et le dragonnier, qui est un porte-drapeau. Nous pouvons retrouver le patronyme de dragon parmi de nombreuses espèces animales et végétales. Nous connaissons bien ces beaux reptiles tels que les dragons de Komodo, le dragon d'eau ou les dragons barbus, de belles bestioles plus petites comme le dragon volant ou le dragon millipède rose. Nous pouvons aussi citer des espèces aquatiques magnifiques telles que le dragon bleu des mers, le dragonnet mandarin et mon préféré, c'est Hippocampe, le dragon de mer feuillu. C'est aussi le nom d'espèces moins élégantes, dragono étant le nom d'un ver parasite venant des pays chauds. Pour ce qu'il en est des espèces végétales, nous pouvons retrouver le pitaya, plus connu sous le nom de fruit du dragon, mais aussi le dragonnier, un arbre issu de la famille des Dracaena, majoritairement issu d'Afrique. La résine des dragonniers est d'ailleurs appelée sang de dragon.